Empuma Koloni. Kunjani? Sesibona isinxibo ndithi hayi wona Sentshona Kapa moleni kwaXhosa. Kunjani? Kwalapha Nkosi nathi unjani wena? Ndiphilile nami ndithi hayi nami make ndibulise ndibona nansi into inhle. Abantu babuyele embo banxibile ndibona kwa isinxibo ba hayi siyabuyela ngoku. Mhlambe ukuzichaza nje kafutshane ningathi ningobani baphi nimze malunga nantoni lapha kuma SATMA? Sisuke eKapa thina eNtshona Koloni kulapho sikhona. Sisuka kwiZibonele FM community radio station based eKhayelitsha. Silapha ke kuma SATMA ngoba sinalomfana uLunga Mgamle. Ubengenele ukwenzekile uNkulunkulu wayenza into ba sayifumana le ndebe sigoduka nayo ngoku sibheka nayo eKapa. Ndiyabulela mhlambe uziva kanjani nje ndingaqalanga nje lapho ndiyazi bakwaXhosa abantu bayathanda ukuzithutha khawuzithuthe emfondini ndikuzibulo sihlasenquma siyagqala siyahloma umhlanje sithebe sodla amavilazana sanda bemkhalo sebedangatyo sithebe zikhulu zali sizophulela ngumakade lethe ngenabhatyi umjako obumnyama kumpepho ongeva sekwaze bazake sebenza abalunga zasebenza kwedeni yazala mna ngomthembo oqhudeni ambafana amakhonza godi kumzulwana osuku lenxibe semphathe ngabona umntwana ndim ke lonke siswami ndingulunga igama nguzibulo isiduko. Hayi undiqibile ndeselwe ilizwi ngaba ndiyalilizela. Mhlawumbe uziva kanjani ngokuthi usuke kude le eKapa uwela imilambo emingaka uzotsho kwelase Mpumalanga ubuye nayo le ndebe ibheke khona ekhaya eKapa? Ndiziva ndonwabile sesiwami ukuthi ke ndisuke eKapa ndize apha ndihambela icacelo loba ndihambelanga leze andisuka ngeKapa na waste imali zestation ndeza nayo yabo ngokuthi akabuyanga nanto lo ndize nento soluvyo lwabe nalo olo yeqona and kwesibini xa sifika nale ndebe by station eradioweni ne bazokonwaba abaphulaphuli bezibonela abe bevota even artist ezibezifake inxaso enkulu yo andiyazi inhliziyo zabo zobe zonekwephi. Hayi kuyavakala kundakhumbula ingoma emani ukuvunywa nje phaya emampondweni ethi uthi uYesu ucela into ndikwenzele nanku uYesu ucelile into wakwenzela. Ndiyabulela kakhulu. Ongeza nje into sithi thina siyizibonela silikhaya lembasa izofika ibe nesithukuthezi sikhona ezinye ezikhona iyakongeza kwezinye ngoku siyambulela ke uThixo ngalonto kubulela mna nihambe kakuhle. Enkosi. Enkosi.